Hnub no peb tuaj noj mov kiab pov nram hauv taib na. Tseem tshuav ncw kawg na. Peb cov kwv tij tuaj noj kiab na. Tsis ncaj thiab. Ub, cov no es cas poob saum los xwb twb tawg tag mas. Noj tus nkaus qab zib dua, noj ib pliag tsis qab lawm. Tus kuv noj kiag nkaus qab, noj ib pliag tsis qab lawm. Yog tuaj pom ntau li no. Kuv npaj twb pib ntxhib yam os. Noj tib lub, peb lub tab sis noj ib ya ib ya. Tus paj los thiab. Txiv loj thiab. Ua tsis tau li cas tsis zaum nrog peb li. Muaj qhov zoo tshaj plaws, muaj qhov phem tshaj plaws. Tuaj nag hmo pw pem dab laug lawm. Ntawd ne, lawv hais tias qab tshaj plaws. Tsis, nej tsis mus saj cov lawv tiv paib no me qab dua. Noj tsis tas ib lus. Tsis tas, kuv hais nej tias yog peb tuaj raws kev lom zem ua si xwb, hais yog noj xwb mas tsis dhau tsib lub li na. Kuv hais rau koj tias cov no noj tau tau ces tau heev kawg ib lus. Tas 50 tawm phav. Nkawd zaum puag nrad. Txiv na. Txiv tseem tshuav ntau na, leej twg xav noj los tuaj na. Nyob zos Aum Taib. Zos Aum Taib, mees Ab Nub Voos, khuem Xaiv Xum Npum na. Tib neeg tuaj noj coob coob no. Tuaj noj txiv lom zem xov npo na. Noj txhawj lub mas nws qab, tsis noj kiag ob lub cas nws tsis qab. Ces koj tsum ntoo lawm na me. Nceeb loj loj loj. Ub, muab ntswg ntses noj zoo nkaus li qab ho. Ntses qab tshaj. Ub, lawv puas muaj nab tas ne? Cov xov tooj thaij peb tso YouTube. Neb los pem no. Npe, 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 los pem no. Los pem no. Noj nplaig txhib txhib ne. Noj kiag tsob ntawd ib lub, noj kiag tsob tod ib lub, noj qhov thoob loog li no. Tsis tau txi, tsis txi, tsis tau txi heev. Es lawv noj lawm peb tsis tshua noj los kav liam. Kuv yuav noj kom tag nrho peb lus. Koj thiab kuv wb ces yeej tsis tham lus li, lawv tham lus. Kuv noj, kuv noj puag ntawm no no. Nqa tus pas los. Peb noj seb. No 22,022. Coj poj niam tuaj noj mom kiab ua si dab hnub no na. Noj mom kiab ntses na kwv tij. 15 xyoo. Sib yuav tau 15 xyoo. 15 xyoo xwb. 90. Wb ces twb yog muaj 30 xyoo tau tuaj ua hnub no. Yog lawv coj mas twb yog tag tag tag. Twb xyoo no xyoo chim tshaj plaws li coj tuaj xwb. Es yog movie twb los xav. Movie los twg a? Lawv txawm hais tias, tsis paub li, lawv txawm hais tias, tseem ua tsis txiv ntawd na. Koj ceg lus, koj ntog kiag li. Maj mam, maj mam, maj mam, npau hlo li no. Yog cov neeg ceg ntev lawm mas, lawv na, koj ceg lus kawg ces. Kuv dag ua qab yam ua. Tab tom de laj dav li 10 lus xwb.